Hallo, chord Brillín an seo ag léamh roinnt scéalta nuacht son ceathrú lá fichiid mí bhealtaine chá bhrílas nídíag agus ní segam thug sé faoi deara nó rois bhanán déanamh amach ceidir sin fíomh leathnach an nuachtain tháinig tornado fucking go Missouri agus scrisú Cahar Jefferson an Cahar bhó bevesa a doling an tornaid seo Mario Trúr. Tá an teannas seo I dtaobh smachtbhánaí leannacht Araib agus tá an tuachtarán Trump tar éis $6 billiún a dhealúint de éirimóirí atá híos leis an achran trádála seo. Tugann an Fóirithint seo le fios go bhfuil Trump ag chur na cosa I dtaca. Julian Assange bocht tar éis chabhiscéid blianta a chaitheamh in Ambassade Ecuador I Sassanán. Tá sé díotaithe inis go heifiigh iúil I Meiriceá margheall sceithnigh. Sin tan na Stáitiantaithe tar éis chur leis na cúiseannaí a cuireadh ina lé. Cuireadh 7 gúiseannaí déag ina lé faoin 8 spíoireachta agus is léir gur test a bheith ann I dtaobh ceartaithe I dtaobh ceartaithe atá ag daoine faoin chiad leasú de bhunreacht Meiriceá. Cabhiscéad a thiúchas as ní sagam. Má tá cogadh siúl I gceantar na mórascaile. Mórascail gan leiscéal. I gceantar a mórascail. Sin an mórascail sa meán Airthir tá go leor de ag tarlú margheall aram a Soláthar na Stáitiantaithe trí chúlghoras agus ní mó ná sásta atá daoine tá naigh cogaíochta. Tá Narendra Modi tar éis príomh aireacht na Hindia a bhaint amach den darathúr sin an dara téirme baint amach aige agus pártaí cud sanim na pártaí Gandhi BNP sílim. Tá siad san cloite aige ní chuimhinn leom ainm a pártaí ach is pártaí náisiúnaíoch Hinduach agus ní ráthas ag súil I teascairt ná Gandhiach chomhthéasca sin ach rinneadh slád agus sléocht orthu sa tóchan. Bua seo chumasíon náisiúnathe dar le go leor daoine údaríon iad thugann cuacht dóibh. Tá an tachran idir Nancy Pelosi agus Donald Trump I géarú tá bheirteach chob ag chur gealtachas I lé a chéile. Tá banan se seo le meón agus taid ní sagam céir deile tá rá.
fá gohfuil uachtar an Meiriceá ag ghlacha páirte in argóint Idirlín mar seo. Tá táchan órpach arsún agus Intas na Míntas tá na breat tannaí ag rótáil an. Tá Seanad Meiriceá sa réis cúnamh uíomha de Puerto Rico. Mar gheallar a tubaiste a bhfuil an tileán sin bliain ó róthain. Tá sabatéir ag sabatéireacht trénachaí faoi thalamh Nuacht. Tá an Boeing 737 MAX fós an talamh agus níl cóthair bith go mbeidh sé san éir arís go ceann tamil. Tá Pacific Gas and Electric ag lorg aibrithe achlaí ghlantha scrínte tá choristeach ar na línte electrichas sin go sé sinné ag California. Tá an tín a forláfas ag tín, tá ceannas ag tín I dtíobh mianraí a úsáidtear sa teicneolaíocht. Agus tá siad san na gcéire díolta sa imirt ar na Stáit Aontaithe mar gheall ar na smachtbhannaí ach tá sé chuid dechar orthu stop a chur leis na mianraí seo a bhfuil ceannas acu orthu gur lú seans go mbeidh siad an gur beag seans go mbeidh siad an stop chur leis an Soláthar sin. Sníomid bhíh scéalta, dúirt an rint scéalta eile a rint libh ach níl me gcéir sin dhéanamh. Cad mar gheall ar focail deasa achasán, focail nach nósáid minic go leor neachar. Eithreamh, úsáidtear an focail eithreamh chun aimsiú deas idir bháisteach chun cosí sa dhéanamh sin. Teann dáileog, má fuirtú dáileog in aghaidh fliú am cínte beidir gan chuig bliana go bhíthe teann dáileog na cínte nach bhuiche tú fliú arís. Rialáil. Ní chonan rialáil agus rialachas. Ní na ggéir caint faoi macail sin. Má bhaineann tú an boundir rud tá tú ag taul faoi, ag taula faoi go mbeidh ag tolla faoi. Má bhíonn tú chnábhach níl feolar bith ar do chnábha. Sé sin bhíonn tú dearóil. Is beidir go mbeonn tú fiú dúiseach. Aibhsí, má tá tú ag gcéir go seasamh rud a cínte amach ag gápéis, aibhseoidh tú é. An anan rianúil agus cuaramach sort. Cilíonn rianúil is tócha go gluainn tú le rianú. Ferachas. Tá niommarcha ferachas á dhéanamh orin dar le go leor daoine leis na ceamaraí sláindála ar na sráideannaí. Cóghnéis, pósa cóghnéis mar hampla idir bheirt air. Mé, well, má tá talamh wathagad, seans má bhfuil an talamh sin mé. Móidí, má dhealann tú go dárlóí rud, tá tú ag móidú go dárlóí an rud sin. Dráma grín síomh, tá casbí seo mar hampla. An anan éagsúlacht agus ilcheneolacht. Siad am gur banna. Ok, sin iad rint focail deasa dánig mé ar a blidiannaí, agus rint scéalta nuaíochta ó cheantar, mór cheantar Meiriceá dar leis an New York Times. Tásúla go mbeidh muid a caint le chéile rís sarhad a chuidir dálín goim ra
dé Araib go léir agus tásúla go mbeidh muid a caint le chéile arís. Slán.